Сывлӑх сунатӑп сире, хисеплӗ ентешӗмсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмӑн хыпарӗсем ҫапларах пулаҫҫӗ. Элӗк районӗнчи фермер ӳстернӗ шурӑ купӑстана Комирине килсе туянаҫҫӗ. Пирӗн пасарсенче вара ютран килсе сутаҫҫӗ. Шупашкарти пичет ҫурчӗ чарӑну тӗлӗнчи ҫул каҫмине хупаҫҫӗ. Ҫынсем ҫакна мӗнле йышӑнаҫҫӗ-ха? Чӑваш тӗррин ӑсти Мария Симакова хӑйӗн ҫавра менелникне республика Пуҫлӑхӗпе пӗрле уявларӗ. Республикӑн шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов генерал иртнӗ ҫулталӑка пӗтӗмлетме ӗҫтешӗсемпе пӗрлех журналистсене те йыхравларӗ. Коллеги ларӑвне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Атӑлҫире преступленисен ҫӑмхине сӳтессипе Чӑваш Енри полицейскисене ҫитекен ҫук иккен. Пирӗн регионта йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсен шучӗ те 2013 ҫулхипе танлаштарсан сахалланнӑ, 2% ытла таран. Республика Пуҫлӑхӗ полицие хастар ӗҫшӗн тав турӗ. Пирӗн пурнӑҫ тӑнӑҫлӑхне упрас тӗлӗшпе унӑн пӗлтерӗшӗ калама ҫук пысӑк пулнине уйрӑммӑн палӑртса хӑварчӗ. Статистика вӗлерекенсен, вӑрлакансен, хӗнекенсен, чӑрсӑрланакансен йышӗ чакнине ҫирӗплетет. Ҫапах та наркотикпе ултавпа ҫыхӑннӑ ӗҫсем нумайланнӑ. Сергей Семенов министр преступленисене уҫнӑ чухне хӑрушсӑр хула видеосӑнав пысӑк витӗм кӳнине палӑртрӗ. Ӳсӗр водительсене пула тухнӑ йӗркесӗрлӗхсем 33% ӳснӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫалтан вӗсене урӑ пурнӑҫ йӗркине штрафсемпе хӑнӑхтарасшӑн. Иккӗмӗш хут руль умне ӳсӗрле ларсан 300 пин тенкӗ тӳлеттереҫҫӗ. Икӗ ҫула яхӑн хистесе ӗҫлеттерме пултараҫҫӗ. Паян Шупашкарти оперӑпа балет театрне вара прокуратура ӗҫченӗсем хӑйсен професси уявне палӑртма пуҫтарӑнчӗҫ. Халӗ служба тивӗҫне пурнӑҫлакансемпе пӗрлех савӑнӑҫлӑ ларӑва прокуратура ветеранӗсем те хутшӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ закон кӑларакан тата ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсем Законлӑха тивӗҫтерес енӗпе прокуратура органӗсем тухӑҫлӑ ӗҫленине палӑртнӑ. Чӑваш Енре норма йӗркелесе ҫирӗплетес ӗҫ-хӗлре те, республика аталанӑвӗшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ ыйтусене татса парас енӗпе те тачӑ ҫыхӑну йӗркеленӗ. Прокуратура патшалӑх общество интересӗсене, граждансен прависемпе ирӗкӗсене тухӑҫлӑ хӳтӗлекен питех те пӗлтерӗшлӗ орган пулса тӑни уява килнӗ пысӑк йышӑн ырми-канми ӗҫӗ. Вӗсем паян тивӗҫлипех тав сӑмахӗсене тивӗҫрӗҫ. Килӗнче хӑйне телейлӗ туякан чӑнласах телейлӗ, тенӗччӗ тахҫан вырӑссен паллӑ ҫыравҫи Лев Толстой. Пурӑнмалли кӗтес ыйтӑвӗ вара кашни ҫын пурнӑҫӗнче чи пӗлтерӗшлисенчен пӗри. Ашшӗ-амӑшӗн ӑшшине туйманнисем телейлӗ ҫемье чӑмӑртаса ҫурт-йӗр ҫавӑрни вара халӑх, патшалӑх тӗрӗс пахалӑхсене мала хунине ҫирӗплетет. Анастасия Иванова ача чухне тӑлӑх ӳснӗ. Халӗ хӑй те анне пулма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ вӑл. Канашра квартир сниматься пурӑнатпӑр пока что ҫемьепе, икӗ ачаллӑ. Упӑшка Мускава ҫӳрет. Шӑпах Ҫӗнӗ ҫул умӗн Настя хӑйӗн пекех тӑлӑх ӳснӗ 12 ҫамрӑкпа пӗрле Шӑхасан ялӗнчи ҫӗнӗ ҫуртра хваттер уҫҫи илчӗ. Пӗлтӗр ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр юлнӑ ачасене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме Чӑваш Енре 315 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вӗсенчен 290 миллионӗ, республика бюджетӗнчен. 400 ытла ҫамрӑк ҫурт-йӗрлӗ пулнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене тата тӑлӑх арӑмсене хваттерпе тивӗҫтермелли программӑна пирӗн республикӑра туллин пурнӑҫланӑ. Халӗ тин ҫеҫ черете тӑракансем кӑна юлнӑ. Республикӑра вара пурӗ 5000 ытла ветерана пулӑшу панӑ. Унсӑр пуҫне пӗлтӗр 700 ытла ҫамрӑк ҫемье патшалӑх программипе усӑ курса кӗтеслӗ пулнӑ. Тин ӗҫлеме пуҫлакан вӗрентекенсене хавхалантарас тӗллевпе 2012 ҫулта республика программине йышӑннӑ. Пӗлтӗр 3000 ҫемье ҫак пулӑшупа усӑ курнӑ та ӗнтӗ. Шӑпах виҫӗм ҫул Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӑван ен ырлӑхӗшӗн тӑрӑшса ӗҫлер, саккуна пӑхӑнса таса чунпа пурӑнар, Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче ҫурт-йӗр ҫӗклес ыйтӑва уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрнӑччӗ. Пирӗн республика виҫеллӗ хакпа ҫуртсем тӑвассипе пилотлӑ регионсен йышне кӗнине пӗлтернӗччӗ. Пӗчӗк бюджетлӑ ҫурт-йӗре массӑллӑ майпа туни чӑн малтанах республикӑри сахал тупӑшлӑ ҫемьесене хваттер ыйтӑвне татса пама пулӑшӗ, тенӗ вӑл унта. Пӗлтӗр хута янӑ ҫуртсен 46 проценчӗ шӑпах пӗчӗк лаптӑклӑ тата хаклӑ мар хваттерсем. Ҫитес икӗ ҫулта вара ҫак хисепе 58 процента ҫитересшӗн. Иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнчен нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсамашкӑн укҫа пуҫтарма пуҫларӗҫ. Хӑшӗ-пӗри квитанци илнӗ те ӗнтӗ, теприсем патне ҫитеймен-ха вӑл. Ҫак ҫӗнӗлӗх пирки тӗплӗнрех пирӗн тепӗр сюжетра. Ҫак ҫӗнӗлӗхе нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем урамра пӗр-пӗринпе тӗл пулсан та интернетра та сӳтсе яваҫҫӗ. Чылайӑшӗ тӗрлӗ ыйтупа юсав фончӗ организацие килет. Шӑпах вӑл квитанцисем салатса укҫа пуҫтарассишӗн яваплӑ. Вӑлах хӑш ҫурта хӑҫан юсамаллине палӑртса подрядчиксене тупать, вӗсен ӗҫне йышӑнать. Анчах ҫакӑ укҫана пӗрлехи хурана пуҫтарма йышӑннисене ҫеҫ пырса тивет. Ун пеккисем республикӑра ытларах. 240 ҫурт ҫеҫ укҫа-тенке уйрӑм счет ҫинче тытма йышӑннӑ. Кун пек май ТСЖ пӑхса тӑракан ҫуртсен ҫеҫ пулнӑ. Халӗ вара управляющи компанисем те счет уҫма пултараҫҫӗ. Анчах ку хваттер хуҫисен йышӑнӑвӗ пулмалла. Кун пирки вӗсем фонда пӗлтерсен укҫа икӗ ҫултан ҫеҫ счет ҫине куҫма пуҫлӗ. Коммуналлӑ пулӑшу тата юсав квитанцийӗсем пӗр пекех. Тӳлемесен ҫавӑн пекех пени илеҫҫӗ. Анчах малтанхи уйӑхсенче ҫынсем ӑҫта тӳлемеллине тавҫӑрса илейменнипе пени хушса памӗҫ. Паян чылайӑшӗ тӳлевшӗн банкра тата почтӑра комисси илнипе кӑмӑлсӑр. Пӗрремӗшӗнче вӑл 20 тенкӗпе, ҫыхӑну уйрӑмӗнче вара вунӑ тенкӗпе танлашать. Халӗ фонд ертӳҫисем терминал хуҫисемпе комиссие чакарасси пирки калаҫаҫҫӗ. Ҫур процент илекен терминала хальлӗхе фонд ҫуртӗнче вырнаҫтарнӑ. Малашне вӗсене управляющи компанисенче те лартасшӑн. Ҫуртсене тӗпрен юсанӑшӑн пурин те тӳлемелле пулӗ. Авариллӗ ҫуртра пурӑнакансене ҫеҫ ҫак тӳлеврен хӑтарнӑ. Квитанцисем ҫӗнӗ хваттерте пурӑнакансем патне те килӗҫ. Анчах хальлӗхе тӳлев хутне пурте илеймен-ха. Юсав фончӗн пуҫлӑхӗ Олимпиада Епифанова пӗлтернӗ тӑрӑх, квитанцисене валеҫесси управляющи компани тивӗҫӗ. Анчах хӑшӗ-пӗри хутсене пичетлесе салатнӑшӑн пысӑкрах укҫа тӳлемелле тесе шутлать. Ҫавӑнпа ҫак ӗҫе тума васкамасть. Уйӑх вӗҫӗччен квитанци пурин патне те ҫитӗ. Уйрӑм счет уҫма шутланӑ ТСЖсен вара квитанцисене валеҫсе укҫа пуҫтарассине хӑйсем ҫине илмелле. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров. Ӑна йӳҫӗтсе, пӗҫерсе, ӑшаласа ҫиеҫҫӗ. Витаминпа пуян ҫак ҫимӗҫ. Юлашки вӑхӑтра унран укҫа та лайӑх тума пулать. Сӑмах хутлӑ-хутлӑ купӑста ҫинчен. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Элӗк районӗнчи хуҫалӑхра тата хулари пасарпа лавккасенче унӑн хакне тӗрӗслерӗ. Сергей Волковӑн пуянлӑхне курсан уйрӑмах пахча ҫимӗҫ управӑшне кӗрсен куҫ-пуҫ алчӑраса каять. 20 гектар ҫӗр ҫинчен вӑтамран 400 центнер купӑста, 100 гектар ҫинче 300 центнер ҫӗрулми пухса кӗртнӗ. 23 тенкӗпе сутаҫҫӗ купӑстине. Хакӗ пысӑках мар. Им-ҫам, ҫунтармалли-сӗрмелли хутӑшсен тӑкакне кредит 27 процента ҫитнине шута илсен халех ҫуракин пайне кӑлармалла. Купса туянас текенсем питӗ нумай. Каждый кун пилӗк-вунӑ клиент звонить тӑвать. Башкири, Мурманск, Сыктывкар, таҫтан та. Рынок хакӗпе пӗр ку таранччен халь янӑччӗ 22 тенкӗпе, халь ҫак хатӗрленӗ купсана 23 ҫинчен илсе кайма хатӗр. Районӗпе пирӗн это пӗлтӗрхи ҫул 14-мӗш ҫулта эпир пуҫтарса илтӗмӗр ҫӗрулми лаптӑкӗ пин гектар майлӑ. Кунта килти хушма хуҫалӑхсем те кӗреҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫ туса илчӗҫ 200 гектар ҫинче. Вӑтам тухӑҫ ҫӗрулми 14-мӗш ҫулта 183 центнерпе танлашрӗ ӗнтӗ. Кӗркунне сивӗ иртерех килни пирки пӗр 15 гектарӗ уйрах ларса юлчӗ. Ҫавӑнпа та, наверное, паянхи кун это ҫак купӑста рынок пасарсенче ҫитменни те палӑрать. Ну, ку енӗпе каласассӑн паянхи куна пирӗн сутмалли районти хресчен фермер хуҫалӑхӗсенче тепӗр 2000 тонна майлӑ купӑста хранилищӗсенче пур. Вӗсене пирӗн ӑшӑ ҫанталӑк киличчен те апрель, мӑнкун уже 12 апрельте ҫитетчӗ унччен сутса пӗтермелле. Шупашкарти пасарта хамӑр тӑрӑхри купӑстана сутаҫҫӗ. Ҫапах та сахал. Ытларах кӳршӗсенчен туянаҫҫӗ. Купӑстине мӗншӗн Марий Элтан илсе килетӗн? Потому что чувашскинче купӑстасем уже юлман почти что. Марийскинче купӑстасем питӗ лайӑх ӳстереҫҫӗ, нумай ӳстереҫҫӗ. А вӗсенчен миҫе тенкӗпе илетӗр? Вот 21-пе илнӗ, 23-пе сутатпӑр паян. Хамӑр тӑрӑхсенчен илетпӗр, конечно. Если фермерсем патне звонитаппӑр, если, например, вӗсем продукци пур таки, хатӗрлесе хураҫҫӗ, килсе килсе, конечно, сутатпӑр. Купӑстана Ҫӗнӗ ҫулччен 19-20 тенкӗпе сутнӑ. Эрне каялла та ҫав хакпах туянма пултарнӑ-ха пасара ҫӳреме ӳркенменнисем. Кам лавккана ҫӳреме кӑмӑллать, вӗсен енчӗкӗ вунӑ тенкӗ ытларах ҫӳхелет. Тамара Васильевна купӑста туянма васкамасть-ха, хакӗ тивӗҫтермест. Тавар хӑй хаклӑхӗ ҫумне 25% хушаҫҫӗ-ҫке. Сухан темме килнӗ пулӑттӑм хаклӑ, пукка тӑхтап-ха. Штата пай йӳнӗреххи тупаяп-и? Николаевна кайса пӑхас пать вара. Пӗлтӗр те кунта йӳнӗ пулса где-то рублей 16, наверное. Кӑҫал ик хут анчах мар хаклӑ. А купӑсти мӗнле туйӑнать Купӑста кунта питӗ чаплӑ купӑста пулса пӗлтӗр. Кӑҫал та тӑварларӑм ӑна илсе, питӗ чаплӑ. Федераци сечӗсенчи лавккара купӑста 32 тенкӗ те 70 пус. Кунсерен 50-60 килограмм туянаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра купӑста ҫимелле-ши е кӑштах чӑтмалла-ши? Купӑста яланах ҫимелле. Свежий, соленый, квашеный, только не маринованный. Халь пока магазина килтӗмӗр те 30 тенкӗ таран. Ҫантул парса пӗлмест. Вӗсем анчах мар-ха ыттисем хаклӑ. Унта не только вӑл, пурте хаклӑ. Пӗрин панче 30 тенкӗпе килет уже магазина, тепӗр панче 28 тенкӗ ытларахпа килет. Фактически ҫак фермертан тӳртен килмест. Ҫавӑнпа та кунта тӗрлӗрен ну, енсем. Пӗрремӗш вӑл лавккасем те суйма та пултараҫ пуль тесе каламалли пур. Мӗншӗн тесен вӗсем 30% ытларах хӑпартма пултараймасть хакне. Ҫавӑнпа та посредник урлӑ тепӗртак хӑпартаҫ. Е посредниксемпе вӗсен ҫӑмӑлтарах ӗҫлеме. Ҫавӑнпа та вот пирӗн хамӑн хуҫалӑх руководителӗсене, фермер ертӳҫисене вот активнӑрах пулмалла. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Тӗп хуламӑрти пичет ҫурчӗ чарӑну патӗнче Иван Яковлев проспекчӗ урлӑ урӑх каҫӑ пулмасть. Кӑрлачӑн вуҫиччӗмӗшӗнчен ӑна хупаҫҫӗ. Малашне ҫуран ҫӳрекенсен чукун ҫул патӗнчен ҫӳремелле пулӗ. Е суту-илӳпе курав центрӗ патӗнче ҫӗр айӗнчи каҫмӑшпа усӑ курмалла. Шупашкарта пурӑнакансем ку хыпара еплерех йышӑннине пирӗн корреспондент Регина Кубайкина ыйтса пӗлчӗ. Хупмалла мар ӗнтӗ, наоборот, уҫас пек кунта тӑвас пек переход, чтобы ачасем ҫӳреме те кунта лайӑх, школсем инҫе мар. Предприятисем кунта печать. Ҫӳренче, потому что тепӗр урлӑ каҫмалла пулать. Тата. Тепӗр переход. Кунта вырӑн лайӑх, аван. Ҫавӑнпа ӗнтӗ кунта. А кунтан каҫнӑ чухне хӑрушӑ мар-и? Ҫук. Йӗркелех кунта. Пӗр шухӑшлӑн пӗлтереҫҫӗ чарӑнура тӑракан арҫынсем. Кинемисем вара Турӑран пулӑшу ыйтса сӑхсӑхаҫҫӗ. Автомобильсем пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳреҫҫӗ-ҫке. Ҫул ҫинче пӑтӑрмахсем йӗрке хуралҫисен те сисчӗвлентереҫҫӗ. Остановка Дом печати паянхи кун самый пысӑк япӑх кунта ДТП пулса кайсь. То есть ҫак переходра пӗр ҫын вилнӗ, вунӑ ҫын пострадавший. Яковлев проспектне иртнӗ ҫулталӑк вӗҫӗнче юсаса пӗтерчӗҫ. Халӗ кунта транспорт виҫӗ ретпе ҫӳрет. Проект тӑрӑх тӗлсӗр-палсӑр каҫӑсем пулмалла мар. Ҫавӑнпа пичет ҫурчӗ патӗнчине хупсан 610 метр ҫӳлерех вырнаҫнӑ чукун ҫул патӗнчи каҫӑпа усӑ курмалла. Унта ҫула тасатнӑ. Е МТВ-центр патӗнчине кайса ҫӗр айӗнчипе усӑ курма пулать. Ҫавӑнпа кӑрлачӑн 17-мӗшӗнче ҫуран каҫмалли ҫул паллине илсе пӑрахни каҫмӑша пӳлсе хуни никама та тӗлӗнтермелле мар. Лайӑх, наверное, все-таки как бы этот хӑрушларах кунта ҫӳреме. Стафор ҫука ҫапса хӑварма пултараҫ любой вӑхӑтра. Вот как бы маншӑн лайӑх пек туйӑнать. Шупашкар хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пичет ҫурчӗ чарӑну патӗнче сывлӑш каҫӑ тӑвасшӑн. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем ӗҫлекенсем ыйтнипе. Анчах та ун валли хальлӗхе укҫа уйӑрман-ха. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Раҫҫей гуманитари ӑслӑлӑх фончӗ пӗлтӗр йӗркеленӗ конкурссене пӗтӗмлетнӗ. Ҫӗршыври чи лайӑх 25 аслӑ шкул йышне пирӗннисем те кӗнӗ. Конкурса хутшӑнмашкӑн панӑ заявкӑсем тӑрӑх пирӗн республика чи хастар вунӑ регион йышне лекнӗ. Ку енӗпе вӑл пиллӗкмӗш вырӑн йышӑннӑ. Заявкӑсен шучӗпе Мускав, Питӗр хулисем, Свердловск облаҫӗпе Краснодар тӑрӑхӗ кӑна пӳртен иртнӗ. Пурӗ пӗтӗмпе 8000 яхӑн заявка тӑратнӑ. Вӗсенчен ултӑ ҫичҫӗрӗшне конкурса хутшӑнмашкӑн ирӗк панӑ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ заявкӑсен шучӗпе иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Яковлев ячӗллӗ педагогика университечӗ те хастар пулнӑ. Вӑл рейтингра 13-мӗш. Шупашкар вулавӑшсене кӑҫал тӗпрен ҫӗнетесшӗн. Вӗсенче фрилансерсене хутшӑнмалли компьютер лапамӗсем йӗркелеҫҫӗ, Wi-Fi тата меллӗ сӗтел-пукан, кофе машинисем вырнаҫтараҫҫӗ. Культура ҫулталӑкӗнче тӗп хуламӑрти библиотекӑсене нумай ҫӗнӗлӗх кӗтет. Пысӑк масштаблӑ модернизаци тата пӗрлӗхлӗ корпоративлӑ стиль. Сӑмахран, ҫулталӑк хушшинче мӗнпур вулавӑш фасачӗсем ҫинче неон ҫутиллӗ кӑтартмӑшсем вырнаҫтармалла. Культура министерстви шухӑшӗпе, ҫак ҫӗнӗлӗх библиотекӑсене кашнинех хӑйӗн хӑйнеевӗрлӗхне палӑртмашкӑн май парӗ тата вӗсем хулан культура пӗрлӗхӗн илемне кӗме пултарӗҫ. Шупашкарти хӑш-пӗр вулавӑша тӗпрен юсама тӗллев лартнӑ. Чи малтанах вӗсен тулашне улӑштармалла. Шалта та ырӑ улшӑнусем пулӗҫ. Вӗсенче вулакансене пӗр-пӗринпе хутшӑнмалли компьютерлӑ зонӑсем йӗркелеҫҫӗ, Wi-Fi ҫыхӑну, лайӑх сӗтел-пукан, кофе машинӑсем вырнаҫтараҫҫӗ. Маяковский ячӗллӗ хулан тӗп библиотекинче программӑпа технологипе тивӗҫтерекен уйрӑм уҫаҫҫӗ. Унта дизайнерсем, программистсем, обществӑпа ҫыхӑнса ӗҫлекен специалистсем те пулӗҫ. Вӑл ахаль тӗрӗҫрен пысӑк шайри художник таран ӳснӗ. Унӑн пӗрремӗш ӗҫӗсенех Мускаври халӑх ҫитӗнӗвӗсен куравне янӑ. Тӗрленӗ алшӑллипе салфеткӑна пысӑк хак панӑ унта. Чӑваш тӗррин маҫтӑрӗ Мария Симакова хӑйӗн 80 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Мария Симакова Кӳкеҫри «Паха тӗрӗ» фабрикӑна 30 ҫулта чухне лекнӗ. Унтанпа аллине йӗппе ҫип тытман пӗр кун та иртмен пулӗ. Акӑ 80 ҫулхи юбилейӗ тӗлне те ӳнер музейӗнче унӑн тата республикӑри ытти тӗрӗҫсен ӗҫӗсенчен курав хатӗрленӗ. Ӑна ҫакна арҫынсем тӑхӑннӑ. Ахаль чухне те тӑхӑннӑ ӗнтӗ вӗсем, но большинство ытларах тӑхӑннӑ праздниксен вӑхӑтӗнче, туйсенче. Мария Симакова тӗрӗс ҫеҫ мар, художник та вӑл. Тӗрлӗ тӗссемпе ҫӗвӗсенчен картинӑсем ҫырать. Чи пӗлтерӗшли вара авалхи чӑваш тӗррин саккунӗсене, йӗркисене упраса пырать. Чӑваш хӗрӗн ӗҫне мӗн авалах пиччӗнне мар, тӳнтер енне хак панӑ. Ку ӗҫсене туса тӑвас тесен виҫӗ ӗмӗр те ҫитмест пулмалла. Питӗ чаплӑ. Кун пек высокотӑйӑп хальччен курман. Пӗр вӑхӑтра ҫавӑн чухлӗ вышивкӑсем, ҫавӑн чухлӗ ӗҫсене пӗрре кӑтартнӑ. Пӗр ҫыннине эпӗ хальччен нихҫан та курман. Мария Симакова шучӗпе, пирӗн паян халӑх пултарулӑхӗн авалхи тӗсӗсене упраса хӑварма тӑрӑшмалла. Паллах, ал ӑсталӑхӗ вӑхӑт витӗмӗпе улшӑнать. Анчах тӗп саккунсене пӑсма юрамасть. Ун пек пултӑр тесен вара халӑх историне пӗлмелле. Ҫакӑн пирки ӳнер музейӗнчех ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнса калаҫрӗҫ. Ал ӗҫ маҫтӑрӗсем мастерскойсем, ӗҫсене кӑтартмалли, сутмалли вырӑнсем кирлине палӑртрӗҫ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ регионти, ҫӗршыври куравсене хутшӑнма майсем туса пама ыйтрӗҫ. Культура министрӗ Вадим Ефимов маҫтӑрсене чи малтанах хамӑр патра иртекен конкурссене хутшӑнма чӗнсе каларӗ. Республика кунӗ тӗлне иртекен Раҫҫей конкурсне килекен маҫтӑрсен йышӗ хушӑнмасть. Ҫавӑнпа та ҫамрӑк маҫтӑрсене ҫитӗнтермелли пирки те калаҫрӗҫ кунта. Ҫак ӗҫе шкул ачисене музейри курава илсе килсе кӑтартнинчен пуҫламалла. Шкул ачисене ҫакӑнта илсе килсе кӑтартмалла ҫак узорсене. Кунта, ку хӑтлӑ ҫуртра, ҫак музейре паянхи куна пӗтӗм майсем пур. Вӗсене илсе килсе кӑтартмалла, калаҫтармалла, тупӑшчӑр, тавлашчӑр хӑйсем хушшинче пӗрне-пӗри критиклеччӗр, ҫав вӑхӑтрах пӗрне-пӗри мухтаччӑр. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Ҫӗнӗ Шупашкарта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Кубокне ҫӗнсе илессишӗн пыракан ҫӑмӑл атлетсен Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑртӑвӗсем пуҫланчӗҫ. Ӑна чаплӑ лару-тӑрура республика правительствин премьерӗ Иван Моторин, Раҫҫей ҫӑмӑл атлетика федерацийӗн генеральнӑй секретарӗ Михаил Бутов уҫрӗҫ. Михаил Игнатьев парнесемшӗн кӗрешмешкӗн пирӗн республикӑна Раҫҫейри 15 регионӑн ҫиччӗре яхӑн спортсменӗ килсе ҫитнӗ. Иван Моторин Чӑваш Ен Кубокӗ ҫӗршыври чи маттур атлетсене пуҫтарса пире хавхалану кӳнине палӑртрӗ. Темиҫе уйӑхран Чӑваш Ен ҫӑмӑл атлетикӑпа Европа чемпионатне хутшӑнакансене кӗтсе илӗ. Хӑнасем 12 ҫӗршывран ҫитӗҫ. Федераци генсекӗ Михаил Бутов ҫак сумлӑ мероприятие сӑнама-курма пире телей кӳнӗшӗн чӑвашсемпе савӑннине пӗлтерчӗ. Ҫӑмӑл атлетсем Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫӗнтерӳшӗн кӑрлачӑн 17-мӗшӗчченех кӗрешӗҫ. Икӗ ӳсӗмри ушкӑна пайланса ӑмӑртаҫҫӗ. 20 ҫулчченхи ҫамрӑксем тата вӗсенчен аслӑраххисем. Кашниех харпӑр хӑйшӗн кӗрешӗҫ. Кубока пирӗн чӑваш спорчӗн мухтавӗ Елена Николаева пысӑка хурса хакларӗ. Шкулта вӗреннӗ чухне вот хама илсессӗн эп питех ну спортра ман талант тени пулнӑ, ӑна учительсем курнӑ. Ҫавӑнпа та учитель курас пулсассӑн ҫав таланта пытарса усрамалла мар. Тӑрӑшсассӑн, вӑй хурсассӑн ҫавӑнпа та спорт пурнӑҫра нумай-нумай пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшса мана тоже. Ҫавӑнпа та эп атьсене сунасшӑн кахалланмалла мар чи малтанах. Килте компьютер умӗнче нумай тоже лараҫ хальхи вӑхӑтра ачасем. Ҫавӑнпа та уҫӑ сывлӑшра ҫамрӑксемпе, хӑйсемпе тантӑшӗсемпе выляса кулса вӑл спорт ҫавӑн пекех хӑйне хӑй малалла туртса ҫынна илсе кӗрсе каять пысӑк спорта юлашкинчен. Мӗнех, пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Игорь Поручиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Чӑваш наци телевидени эфирӗнче тепри пуличчен.